Carr é seo, is carr é seo. No, is gluaisteán é seo, is seancharr é. Is béis an dath, tá ceithre roth tá inneall peitril tá soilse an tosaigh agus a chúl. Is sin soilse ceann, soilse coscáin, agus soilse páirceála. Teastaíonn uaim chun an carr oscailt. Seo suíochán an tiománaí agus sin suíochán paisinéara. Úsáideann an tiománaí roth stiúrtha agus gírs stabla chun an carr a chiamáint. Tá sibanna ar luan an gír le hae gúl agus páirceála. Fechan seo, déir sé pe, dé agus ar. Is féidir lom an carr a úsáid chun tiomáint chuig áiteanna. Is féidir lom dúil ag siopadóireacht. Is féidir lom dúil chuig cafe. Is féidir lom cúirit a chóirit chéireide. Is féidir lom dúil churas. An diamánaí tú, an diamánan tú, an mailet tiomáint. Cá neachaí tú ag tiomáint le déanaí. An bhfuil tú ag pleanóil tiomáint éigean go luath. An rachaí tú ag siopadóireacht. An rachaí tú a túirt cúirte rint ceiride. An rachaí tú go dtí an balla chun rint siopadóireachta a dhéanú. An neanaí tú turas éigean. Nuair a bhíonn tú ag teastal, an mailet griangraf a thógáil, an gaithí tú taistil le hae do chuid ibre, an déan tú an éitlón, tréin, taxi, nó an diamánan tú carr le héibre.